Esselamualeyküm Rahmetullah. Sure Nisa ki Nisa suresinin 4. ayetidir. Buradan ders başlayacak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taaba lekum minen nisa'i matna ve thulatha ve ruba'. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. ये जो आयत 4 जिसकी मैंने तिलावत की है, Bu demin okuduğum 4. ayet ऐसे मबाहिस पर birçok konuları kapsamaktadır ve bunlar da çok zaman alıcıdırlar. Bu ayette birden daha fazla kadınla evlenmek izni var gibi görülüyor ve bazı şartlar konmuştur buna ve birden fazla kadınla evlenmek konusundaki İslami izin üzerinde Batılı dünya tarafından, özellikle Hristiyan papazlar tarafından çok fazla saldırılarda bulunulmuştur. Ve Hindistan'da Aryalar bu ayet-i kerimeye çok itiraz etmişlerdir. Onun için pek gereklidir ki bu konuda biraz daha detaylı olarak bilgi vereyim. Ki belki bugün bitiremem, yarın da belki bitiremeyeceğim ama bu öyle bir konudur ki onu her bakımdan açmak gereklidir. Ben de tecrübe edinmiş bulunuyorum. Ben soru cevap toplantısına gittiğim zaman bu ayet mutlaka tartışılır. İster referans verilmiş olsun ister olmasın. Soru soran bunun sorusunu referansını versin vermesin ama bu mutlaka bu konu sorulur. Ve soru soranları bazı papazlar hazırlamış olurlar. Bu soruyu mutlaka soracaksın. Ve iş açıldığı zaman Allah-u Teala'nın lütfuyla yanlışlıklar yok etme imkanımız olur ve hiçbir zaman bu taat hakkında İslamiyet için bir düşüş vesilesi olsun. Allah-u Teala'nın lütfuyla daima İslamiyet zafere ulaşır. Fakat size söylemek istiyorum, eğer bunun detaylı bilgisi olmazsa, bu konuyu bilmezsek, itirazlar nasıldır, onların cevabı nasıl olmalı? O zaman bazen insanlar genellikle genel konuşmada bunda zaaf gösterirler ve konuşmak istemediler. Halbuki mutlaka tartışılmalı. Kendiniz sorun. Çünkü bunda İslamiyet'in büyük zaferi vardır, delilleri vardır, zafer delilleri. Tam aksi olacak yerine. Utanacaklarsa diğerler utansınlar. İslamiyet için bu ayet yahut bunun konusunda asla utanılacak bir şey yoktur. Şimdi bunun meali genel olarak yapılan ben size anlatacağım. Ve in khiftum alla tuqsitu fil yatama, eğer siz yetimler hakkında insaflı davranamayacağınızdan korkarsanız fankehu ma taaba lekum minen nisa'i, böyle bir durumda hoşunuza giden kadınlarla evlenin. Uygun olan, sizin hoşunuza giden ve sizin mizacınıza uygun olan bütün bunları hoşuna giden derler. Arapçada mataba aynı kelimedir, aynı anlamı taşır. Kadınlar arasından pak olan, sizin hoşunuza giden, mizacınıza uygun olan, onların gelmesiyle evde huzur varsa
yaşanacaksa böyle kadınlarla evlenin. 2'şer, 3'er ve 4'er. İn khiftum tekrardır şimdi. Bir korkudan dolayı bir izin verildi. Şimdi başka bir korkudan dolayı izin sınırlandırılmıştır. Budur. Hayret verici bir kelamdır. Siz onu tam olarak anlayamazsanız bu konuyu anlamazsınız. Bu konuyu göz ardı etmek neticesinde birçok müfessirler birçok zorluklara girdiler. İki korku arasında izin bağlanmıştır. Eğer böyle bir korku olursa o zaman 2'şer, 3'er, 4'er ile evlenin. Eğer böyle korku olursa o zaman tek ile evlenin. O korku nedir? Birinci korku ve ikinci korku aynı şeydir. Değişik zaviyelerden onlara bakmamız lazım. İlk korku budur, yetimlerle insaf edememek. Eğer yetimlerle insaf edemezseniz o zaman birden fazla kadınla evlenin. İkincisi şudur, eğer eşlere eşit davranamazsanız, bu korku olursa o zaman teke geri dönün. Yani yetimlerin hakkını vermek için kadınlara zulüm etmeye izin verilemez. Eğer korkmak için yapıyorsanız iyidir. Birden fazla ile evlenebilirsiniz. Ancak onları feda edemeyiz. Kendi yüce gayelerine. Siz insaflı olun. Kadınları helak etmeyin. Bu iki korku vardır. Bu iki korku arasında bu ayet bulunmaktadır. Allah ta'delu. Fein khiftum Allah ta'delu. Eğer insaf edemeyeceğinizden korkarsanız fevahidatan, o zaman tek vardır. O ma malakat emanukum. Yahut sizin sağ ellerinizin sahip olduğu yani cariyeler, savaş halinde savaş esiri olarak dağıtılan cariyeler. Zalik adına Allah ta'ulu. Bu insafsızlık. Bu insafsızlık yapmazsınız. Bu ona yakındır. Bir tek evlilik insafa daha yakındır demek ki. Unutmayın, fazla kadınla evlenmek izni insafsızlık korkusuyla verilmişti. İnsafsızlığın bir korkusu diğer insafsızlığa sizi sürüklemesin. Onun için bir gaye ile sizi oradan size izin verilmişti. Onu yok edin, buna izin verilemez. Onun için vahidadır. İnsan fıtratı için bu konuşulmaktadır. Zalika adına Allah Ta'ulu. Bir evlilik için insafsızlık yapmanıza imkan yoktur. Az imkan olur. Bir insan bir tek kadınla da insafsız davranabilir. Birçok şikayet gelir. Fakat murad budur ki bu insafsızlığın ikinci yönü. Ki iki kadın arasında eşitsizlik bu tabi bir emirdir. Ondan kurtulmanın en güzel yol budur ki tek ile evlenin. Ayet budur. Ve bunun anlamı da budur. Ben açtım bunu. Daha sonra tartışacağız. İzin midir yahut sınırlama mıdır? Değişik zamanlarda soru cevap meclisinde ben bunu açmış bulunuyorum. Aslında bu kabul edilmiş olan geleneğe işaret ederek sınırlama getirilmiştir, sayı sınırlandırılmıştır, çoğaltılmamıştır. Murat bu değil ki yetim oldular. Onun için toplumda yetimler vardı ve fazla savaşa, fazla evlenmeye izin verildi. Halbuki ehli kitabı Araplar tek kadınla geçinirlerdi. Halbuki bu tamamen doğru değil, yanlıştır. Araplarda o günlerde dahi yüzlerce kadınla evlenmek revaçtaydı ve Afrika'da hala
Müşrik Afrika'da hiçbir sınırlama yoktur. Bazı yerlerde Müslüman Afrikalılarda dahi bu yerleşmiştir ki birden fazla 100'e kadar kadınla evlenin. शादी ज़्यादा करना Çünkü bugünlerde fazla kadınla evlenmek zenginlik alametidir. Ve para elde etmenin en güzel yoldur Afrika'da. Çünkü Afrika'da iki gelenek öyledir ki onlar neticesinde birden fazla kadınla evlenmek erkeklerin lehinde olur. Birincisi şudur ki kadınlar genellikle çalışırlar ve tarlada वही लगाती हैं, हल चलाती हैं, onlar बच्चे पैदा करती हैं, ekip biçerler. Çocukları da doğururlar ve taşırlar ve hem tarlada çalışırlar hem de çocuklarını taşırlar. Sonra ऐसी बीवी markete getirip onları satarlar. Tahılı. मर्द अक्सर Böyle bir kadın bir yük değil, bir güvencedir. के लिए मामूल हैं, दौलत भी इस्तेमाल होती Kadın onlara hizmet etmek için olurlar ve onlara para getirirler. Erkekler ondan memnun olurlar. Ve verese dahi kadın tarafından insana baş olur. Dayısının veresine sahip olur. Şimdi çok tuhaf bir gelenektir ama burada vardır. Onun için eğer birisi ölürse onun çocukları değil, onun kız kardeşinin çocukları varis olacaklar. Bunu ben size arada söylüyorum fakat gerçek budur. Böyle geleneklerde जो अज़दवाजी nefsani arzular, izdivacı alakalarla alakalı olan göz önünde bulundurulmaz. Bu kadınlara hakkını vermek mümkün değil bir insan için. रिवाजों के साथ Aslında birçok menfaat daha vardır. Bu gelenekle birlikte ona girdiler ve bu gelenekler çok eskidir. Araplarda dahi bu revaçtaydı. Ve güzel bir şekilde mustahkam idi, kuvvetliydi. Onun için bir tek kadın birden fazla kadınla evlenmek emri değil, fazla kadınla evlenmeyi sınırlandırılmıştır. Ve bu cevap ben daima verdim. Savunmak için değil, gerçek olarak. Birden fazla evlenmek eğer caiz ise o zaman ki mecburi olur. O zaman kendi zatında onlara izin vermemiz lazım. Onun için İslam मुक़य्यद कर दिया tadudi birden fazla kadınla evlenmeyi sınırlandırmıştır, 4'e indirmiştir. Ve 4'e indirdikten sonra bu izni geri aldı. गोया अमल Eğer insaf olamıyorsa sanki fiilen demek ki fiilen bunun kullanılışı çok sınırlı tutuldu. İster birisi bunun ruhuna inansın yahut inanmasın, bir kadınla evlensin yahut kendi nefsine mi arzularına mı esir düşsün. Fakat Kur'an-ı Kerim'in emri budur, size açtım. Şimdi değişik müfessirlerin, müsteşriklerin, itiraz edenlerin, Arya ve Hristiyanlardan da vardır, Aryalardan da vardır. Onlarla alakalı olarak ben bu konunun ikinci kısmına gireceğim, aydınlatacağım. İlk olarak lügatsal olarak अदल और इंसाफ kasata kistun, adıl ve adalet, insaf, इस्तेमाल होते हैं bil kist vardır कम सा फाकुम बैनहुम insaf için. Ve in hakamta fahkum beynehum bil kist. या फैसले करो Her ne zaman sen karar verirsen onlar arasında insaflı bir şekilde karar ver. Kasid, zalime denir. जैसा कि फरमाया İsyankara denir. वकानु Mesela dedi ki وَاَمَّا الْقَاسِتُونَ जहाँ तक فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ خَطَبًا. नाफरमानी करने वालों को ताल्लुक है Zalimler ve isyankarlara gelince ईंधन उनके लिए cehennem जगह बनेगी onlar için हतब को ईंधन yakılmak için bir yer olacaktır. जहन्नम उनका ईंधन होगी Hatab जलेंगे मुहारा यही oduna denir. अक्सर Cehennem onlar için bir odun olacak. Yani onlar cehennemde yanacaklar. Aksata, insaf etmek. Şimdi Arapçada बयान है bir deyim vardır. Beyanat tarzı vardır. Bir zoru माना पैदा
bir şeyi ifal babına götürürlerse onun aksi anlam söz konusu olur. है Kasata जैसे कभी होता है कासिद जुल्म करना zulüm etmek ise demin söylediğim gibi kasit, zulüm eden, iksat, का फी insaf eden olacak. Aksata fihe o ileyhe हम insaf murattır. व तुक्सितु इलैहिम जैसे कि कुरान करीम में An tasurruhum ve tuksitu ileyhim. Kur'an-ı Kerim'de beyan edildiği gibi इंसाफ करने वाले muksit ismi fail olarak insaf edene denir. फाइल कासिद बनता है कासिद Selasi mücerred ten fail kasit olursa kasata 3 harfli ten bu türemiştir bu kelime. Kaf sin tö buna selasi mücerred derler. कसरत से अरबी में इस्तेमाल Ve 3 harflik bab Arapçada çok kullanılır. जुमलों की पुराने Ve और दीगर अरब cümlelerin Kur'an-ı Kerim'de ve diğer Arap kelamında bulunan cümlelerin çoğu 3 harfli kelama üzerindedir. Buna sulasi derler. जायद में Mücerred, tek olan, मुजर्रद bir şey izafe edilmeyemiş olan. Selasi mücerred. Öyle selasi, öyle 3 harfa üzerinde olsun ve ondan sonra birçok anlam ortaya çıkarılmış olsun ve selasi mezid fi. इनको मुख्तलिफ Bu 3 harfı temel tutarak और हर सांचे के bunları değişik şekillere sokmak ve her anlam ondan çıkarılmak. Buna mezid fi derler. का ये लफ्ज Öyle bablar अल्फाज को ki ona girerek bu kelime और biraz fazla kelimeleri benimser वो हरफ दाखिल किए जाते हैं ve daima özel bir ölçüye göre o harfler ilave edilir. इनको अरबी ग्रामर की ज़्यादातर Buna sulasi mezid fi derler. मुहावरे में Arapça grameri detaylı bilmeyenler dahi bunu bu günlük konuşmalarda var olan şeylerdir. Bunları anlamanız lazım. 3 harflik kelam ve Arapçanın çoğu 3 harfliktir. बोलते हैं तो क्या कहेंगे इसको Yalnız 3 harfli olursa ona ne diyeceğiz? Sulasi mücerrad. और शादियों की बहस हो रही है इसलिए मुजर्रद की याद Mücerred bekara denir. Bekarlardan, evlilikten bahsediyoruz. Onun için mücerred kelimesini unutmayalım. जितने लोग 4'e kadar değil, bazen mücerred olurlar ve fazla evlenenler ile birlikte mücerredle dünyada fazla olur bekarlar. Bunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Onun için selasi mücerred ऐसे सलासी भी हैं çoktur Arapçada. Fakat öyle sülasiler dahi vardır ki birçok ile evlenmiş olurlar ve harfler ilave etmişlerdir. Onlardan babı if'aldır. छापा होता है खास अंदाज Bir ölçüde tek harf izafe edilir. Mesela kasata ना इंसाफी की असाता insaf etti. अक्सर İnsafsızlık yaptı, zulüm yaptı. Aksata और insaf etti. में रोज़ों के जिक्र में मिलता है İnsaflı davrandı. कूना Ve Kur'an-ı Kerim'de oruçlarla ilgili dahi vardır. Yutikuna, ataka yutiku. Taka, अताका takata sahip olmak, kuvvete sahip olmak. Ve ataka ताकत ना bir elif izafe edilmiştir başlangıçta. Yani güce sahip olmamak. अकबर अफला युफलो Bu bab ataka yutiku, af'ala yuf'elu, aksata yuksetu. माने भी पाए जाते हैं Bu öyle babdır ki burada her iki anlam aynı anda bulunur. वे हाल Tercüme edenler için हो जाती है duruma göre चाहो bir kolaylık olur. İmkan çoğalır. İster olumlu tercüme yapın, ister olumsuz tercüme yapın. Fakat her iki durumda delil vermek sizin elinizdedir. Boşu boşuna her yerde इस्तेमाल करने की इजाज़त kendi kafanıza göre tercüme etmenize izin verilmemiştir. Duruma göre durumlar anlatacak ki burada olumsuz olabilir mi yahut olamaz mı? Ve eğer her ikisi olursa her ikisine izin vardır. Oruçlarla ilgili olarak ben daha önce de bunu açmış bulunuyorum bu konuyu. Orada ताका युतिको का yutiku, ataka yutiku kelimesi bab वो जिन्हें birdenbire her iki anlamı kapsamaktadır. Orucu gücü olmayan ve aynısının tercümesi oruç gücüne sahip olan her iki anlam olabilir. Fidye verseler ki hem
güç vardı hem tutmadılar. Bunu iyi anlayınız. Kasata ve aksata aynı babdandır. Bab-ı if'ala girerse insafsızlık yerine insaf anlamı verir. Onun için dedi ki Allah tuksitu fil yatama, aksata insaf etti. Tuksitu insaf ediyorsunuz sizler. Eğer korkarsanız ki yetimler hakkında la tuksetu insaf edemezseniz o zaman size izin verilmiştir şöyle. İnnallaha yuhibbul muksetin. Mukset insaftan yana olana denir. Aksatadan. Maide da vardır. Allah-u Teala muksetini sever. Yani insaf edenleri sever. Taba. Demin beyan etmiş bulunuyorum bunun tercümesini. Tercümeler yazılıdır değişik referanslı olarak. Orada birisi güzel olmak, hoşuna gitmek, insanın hoşuna gitmek diye tercüme yaptık Urdu dilinde. Ve bunun anlamı severek vermek, sevgi, tuğba lahum ve husnu maab. Tuğba kelimesi bunun aynı anlamdırdır. Taba'dan çıkmıştır. Toy alif bey. Taba helal oldu. Güzel oldu. İnsanın hoşuna gitti. Ve insan severek onu başkasına verdi. Evet, tuğba kelimesi mutluluk anlamındadır. Kur'an-ı Kerim'de tuğba lahum ve husnu maab öyle kullanılmıştır sanki bir müjde vardır onlar için. Mana vardır. Mutluluk olacak onlar için. Güzel bir ortam olacak. Tayyib diyoruz. Yemek halal olsun ve tayyib olsun. Tayyib'den murat budur ki yalnız izin olmasın, insanın hoşuna gitsin, kokusu güzel olsun, rengi güzel olsun. Sizin kalbinizin hoşuna gideni yiyin. Kulu min tayyibate ma razaknakum. Tayyibattan yiyin. Müminler için yalnız helal değil, tayyib talimatı ileri sürülmüştür. Yani onların seviyesi daha da yüceltilmiştir. Onların nefasetin mertebeleri daha yüce tutulmuştur. Beklenenden daha temiz, uygun, fayda veren hepsi tayyibdir. Taba lakum minen nisa'e, bunun anlamı şu olacak: bütün bu güzelliklere sahip olan kadınlar, onların gelmesiyle evde mutluluk olsun, evin ortamı bozulmasın, sizin mizacınıza uygun olan ve onlarda güzel fıtrat bulunsun, yalnız kadın olmak ehliyeti olmasın, güzel ortamı güzelleştiren kadın olma yeteneğine sahip olsun, onlarla evlenin. Onun için taba lakum kelimesi burada çok önemlidir. Genel izin değildir. Çünkü bu durumda gayet yok olacak eğer genel izin verilirse. Çünkü birden fazla kadınla evlenmek ile yetimler daha da zorluklara girerler. Evin ortamları biler, orada sövmeler olur, insafsızlık edilir. Onun için bu şart arada vardır ki insanlar bunu göz ardı ederler. İnsafsızlık korkusu olursa evlenin. Ancak unutmayasınız ki öyle kadınları getirirsiniz ki evin ortamını güzelleştiren olsunlar. Yalnız izin adı altında elif bayi getirmeyin, ağabeyi. Çünkü asıl gayenin tam tersi neticesini oluşturacaklar. Tek kadındaki evdeki durumun güzel olması mümkündür. Fakat birden daha fazla kadınla evin ortamı bozulabilir. İkinci kelime ta'uludur. Ala. Aslında bunun anlamı azaldı. Alal mizan yaulu oğlan ve yailu eylen nakusa ve cara.
azaldı bir şey. Onda zulüm vasıtasıyla bir şey kondu. Ala yaulu babı ile hatırlatılır, आला फलानुन beyan edilir. Ala fulanun fil mizanı, तोल में adamın birisi bir mizanda al yaptı. आलल मिजाना Tartıda. ए माला झुक गया Alal mizanı avlan mala, को आल किया औलन यानी झुक गया तोल में tartıyı al yaptı. Yani bir taraf आला अमर कौम eşit değildi. Bir taraf üst ve bir de altıydı. का मामला Ala amrul kavme istadda. Bir kavmin muamelesi al olursa yani şiddetli oldu. Musibete girdi. Muamele नाका तो karıştı. दुम उठाने Ala nakato zanabaha. औलन व एयालत Kuyruğunu kaldırmak. Ala fulanun avlun ve eyalan. Adamın birisi ala olursa yani çok fazla çocuk sahibi olmak. बड़े एयाल वाला है Ehlu ayal denir Arapçada. Ayal sahibidir. Bu avuldan çıkmıştır bu kelime. Çocukların çoğulu ve insafsızlık birbirine ne alakaları vardır? Galiba çocuklar fazla olunca, insan fakir olunca hiçbirisinin hakkını veremez. वो याद ही Ve onun hakkında bir Arap şair diyor ki, सहरा में भेड़िया भी इस तरह को पुकार कर रहा था çölde ज्यादा अहलो एयाल kurt dahi ses çıkarıyordu. Sanki çocukları fazla olan nasıl ağlarsa aynı şekilde ağlıyordu. कोई शख्स Murat budur, insafsızlık. को हैसियत से बढ़कर बच्चे पैदा Eğer bir adamın birisi kendi gücünden daha fazla çocuk doğurursa her birisine insafsız davranacak, her birisine karşı. आगे आला का एक माना है आला सब्रो व ईला सब्रो Ağlanın bir ana manası ağla sabruhu ve ila sabruhu galaba vaftakhara fava maulun यानी ऐसा rafa savtahu bil bukai. आवाज से सब्र का पैमाना लबरेज हो जाता है Çok बुलंद sabrı tükenmiş olan birisi, yüksek sesle bağıran birisi. इन सब मानों को पेश नजर रखते हुए वो तर्जुमा ये बनेगा Bütün bu anlamları göz önünde bulundurarak tercüme şöyle olacak: Allah ta'ulu फैन खिफ्तुम अल्लाह तादलू फवाहिद fa in khiftum Allah ta'dilu fawahidatan ना अल्लाह तौला ve ma malakat emanukum zalika adna Allah ta'ulu. Onun için bazı imamlar bunun tercümesini şöyle yaptılar. Bu daha buna uygundur ki बहुत जगह siz çok fazla çocuk doğuramayasınız. Çok fazla eyal sahibi olamazsanız. Fakat o bir anlamdır. O duruma göre aynı anlamdır. Siz insafsızlıktan kurtulmak istiyorsanız bir tek kadın durumunda insafsızlık durumu az olacak. Ve ağlayış imkanı da az olacak. Fazla ağlamanıza da gerek olmayacak. Az olacak. Birden fazla kadınla evlenirseniz ve tavba şartını göz önünde bulundurmazsanız, insaf etmezseniz çok gürültü olacak. Evin emniyeti, huzuru bozulacak. Oradan da yemek yiyeceksin, o evden de dayak yiyeceksin. Ve o zaman ağlayış bir fayda etmeyecek. Onun için bir arzu söz konusu değil, sorumluluk söz konusudur. Sizin nefsani arzularını yerine getirmek için izin verilmiyor. Bir sorumluluk vardır. Zerre kadar sendelerseniz musibete girersiniz. Hata yaptığınız zaman. हाँ, अरब में वो मैंने कहा था ना Lisanul Arap'ta daha önce söylediydim. Fazla eyal sahibi olmak vardır. हज़रत इमाम शाफ़ी ने ये माने किए हैं Hazreti İmam Şafii rahimahullah böyle tercüme yapmıştır. एयालदार बड़े हो जाओ Bir tek ile evlenin. Yoksa eyaldar olursunuz. Çocukları koruyamazsınız. Onun için
Lisanul Arab böyle bir referans vermiştir. Ala amrul kavme avlan iştadda ve tafakama. Hayır, bu ayrı manadır. Hazreti İmam Şafii'nin sözüdür beyan ettiğim. Hazreti İmam Celaluddin Seyyuti rahimahullah diyor ki ayet hakkında değişik düşünceler ben şimdi size arz edeceğim. O, İmam Celaluddin Seyyuti'nin yanında İkrima diyor ki Kureyşlilerde her kimin 3 karı çocuğu olursa kendi malı bitince yetim çocukların malını yerlerdi. Bu çok tuhaf bir düşüncedir. Birçok tefsirde de bu vardır ki insan hayret içinde kalır. Cevaz öyle bir cevazdır ki insanın aklına girmez. Bu revaç da idi. Yetimlerin annelerle yahut yetim kızlarla evlenirlerdi birden daha fazla ve kendi malları bitince o zaman onların malını yerlerdi. Bu çok boş anlamdır. İnsafsız olan, zulüm eden o kadar ne bekleyecek ki önce ben kendi malımı bitireyim ve ondan sonra başkasının malını yiyeyim. Bu uyduruk bir şeydir. Bu ayet ile ve siyak sebak ile bir alakası yoktur. Durum savaş esnasında cariyelerin çok olması, yetim çocukların erkek ve kızların çok olması ve dulların çok olmasıdır. Ve öyle yetim kızların muamelesi söz konusudur ki onların annesi babası zengin idiler ve baba mesela babaları zengin idiler, şehit oldular savaşta. Onlarla evlenmek ile alakalı olarak bu ayet vardır. Böyle kızlar bir insanın kefaletine verilirlerdi. Bu durumda bir kefalet olmadan birisini tutmak uygun değildi. Mümkündür ki bu ayet kefalet konusunda yalnız öyle kızlara itlak olsun ki anneleri zaten vefat etmiş olan. O durumda gerekliydi ki onlara bakmak için birisi görevlendirilsin. Onlara bakmak için. Ve bu yol hala ihtiyaç duyulur buna. Rabbata ben söyledim. Evde bekçi olmayanlara yaşlı ansar görevlendirilsin. Cemaat nizamı tarafından. O evlere baksınlar. Sorsunlar bir ihtiyaç var mı yok mu? Ve kızların durumunu göz önünde bulundursunlar. Siz ondan gafil olmanızdan dolayı onların üzerinde bekçi olmayışı neticesinde belki bazı bozukluklar söz konusu olabilir. Hem onlar için hem de toplum için zararlı olabilir. Bu bekçilik bir farizadır, bir görevdir. Bazı müsteşrikler sonradan beyan edeceğim bunlar hakkında çok cahilane bir şekilde İslamiyet'e saldırırlar. İslamiyet bir kadına güvenmez. Bütün bu güvensizlik söz konusudur. Derler ki hiçbir kadın kendisini koruyamazdı. Onun için İslam burada bu meseleye başvurdu. 3 kız gelecek ve onları mutlaka birinin bekçiliğine verileceksiniz. Halbuki bu cehalettir. Bu savaş durumundan bahsediyorum ben. Bunun dışında da yetim kızlar, çocuklar olabilir. Onun dışında da yetim kızlar ve erkekler olur. İslamiyet'e nerede bir izin vardı ki babaları vefat etmiş olan çocukları hemen birisinin eline verin. Onun için bu cahilane şeydi. Bu ayet ile hiçbir alakası yoktur. Güvensizlik söz konusu değil burada. İnsaf ve insafsızlık söz konusudur. Onun için her insaf ve insafsızlık göz önünde bulundurmayan tercüme ve böyle bir tefsir bu asla doğru olmayacak. O kadar açılmıştır. 2 konudur. Birisi sağında, birisi solunda. Adıl.
Adıl yüzünden biz size şunu yapacaksınız, adıl yüzünden bundan durduracaksınız. Uzak duracaksınız ve adıl tartışılmaktaydı. Onun için bir sınırlama getirilmektedir. Kur'an-ı Kerim'in anlamından anlaşılıyor ki, beyanatından, ne kadar fazla evlilik olursa, eğilim olursa insafsızlık çoğalacak bunun neticesinde. Öyle ki 4 sınırdır. Allah-u Teala var insanlara güç vermiş olur, adıl adalet. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in istisnası hayret verici, adil olması neticesindedir. Kendisinden hiç imkan yoktu ki hak insafsızlık yapsın. Onun için eğer ihtiyaca göre birden fazla kadınla evlenirseniz adaletin yana olanın hakkı vardır ve adaletin en yüce mertebeye ulaşmış olanın hakkı vardır. Onun için 4'e kadar sınırlandırılmıştır. Genel insanlarda 4'den fazla ile evlenerek adaleti yerine getirmek ihtimali, imkanı çok uzak ihtimaldir. Onun için genel olarak nasihat edilmektedir. Bundan sonra 4'ten fazla kadınla evlenmeyeceksiniz. Sınırlama vardır, izin yoktur. Sınırlama vardır çünkü Araplarda 4'ten fazla kadınla evlenmek vardı. Reisler çok evlilik yaparlardı. 100'lere kadar ulaşırdı onların sayısı. Böyle bir durumda izin ne demektir? İzin verilince tarih şahittir. Eshablar zorluğa girdiler. Kimi tutsunlar ve kimi boşasınlar. Çünkü birden fazla kadınla evlenmiş olanlardan birisinin, bazılarının 4'ten fazla karısı vardı ve böyle bir problem ortaya çıktı ki kime alıkoysunlar. Olmadı ki koşuyorlardı, 2'ye izin verildi. Artık nereden arayalım? Bir tek zikir yoktur. Onun için tehdit vardı, sınırlama vardı. Sayı çoğaltılmamıştır, sınırlandırılmıştır ve birden fazla kadınla evlenmenin bir yapıyorsunuz birden fazla kadınla ama 2 şey unutmayasınız. Bundan sonra 4'den fazla izin yoktur. İkincisi, onu da hikmetli bir şekilde kullanın. Kavmin faydası için kullanın. Kendi kişisel menfaat için kullanmayın. Kavimde yetimler vardır çoklukla. Onlara bakıcı yoktur. Yetim kızların evlilik söz konusudur. Dul kadınların evliliği vardır söz konusu. Eğer bunlar bırakılırsa toplumda ahlaksızlık söz konusu olacak. Onun için eğer birden fazla kadınla evlenmek söz konusu ise vardır zaten. En güzel masraf budur. Ki onu hayır için kullanın. Kötülük için değil. Ve insafı için değil. İnsafsızlık için değil. Şimdi değişik sebepler ileri sürülmüştür. Niye bu emir verildi? Hazreti İbni Abbas radıyallahu anh hazretlerine isnat edilmiştir. Erkek 4'e kadar sınırlandırmak yetimlerin malını korumak içindir. Şimdi yetimlerin mallarını korumak içindir demek doğru değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de genel olarak insafsızlığı ortadan kaldırmak için bunun zikri vardır. Onun için insafsızlık yapabileceğiniz her durumda izin vardır. Yalnız yetimlerle izin söz konusu değil, evlenmek söz konusu değil. Yetimler orada savaştan sonraki durumda zikredilmiştir. Onlara fayda vermek için bu bir vasıta olarak kullanılmaktadır. Yoksa temelde insaf önemlidir. Bu konunun başı olacaktır bunlar. Başlığı. Allama Ulusi dahi Durr-ı Mensur'un sözünü söylemiştir.
Durre Mansur 2. cilt sayfa 118'de İmam Celaluddin Seyyuti rahimahullah के बाद हज़रत इब्न अब्बास bir rivayet getirmiştir. İkrime'nin rivayeti. Ondan sonra Hazreti İbn Abbas'tan zikrederek der ki 4'e kadar sınırlandırmak yetimlerin malını korumak içindir. Tefsir Ruhul Maani dahi aynısını beyan eder. एक रिवायत हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा Bir rivayet बयान हुई है Hazret Ayşe Siddika radıyallahu anha'nın beyan edilmiştir. इससे तो Onu da tartışmak lazım. Çünkü bu ayetin anlamı और आ हज़रत tamamen sınırlandırılmış olacak. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti ve eshabların ve halifelerin sünnetine tam tersidir. Onun için hiç öyle bir hadis tefsir kitaplarında bulunan फती ज़्यादा Kur'an'a तकराती भी मालूम हो yahut kesin kuvvet hadislere ile çelişki halinde olursa kabul edilemez. O hadis olamaz. Yahut onun bir anlamı anlamak için birisi yanlış hata yapmıştır. Fakat ben size okuyabilirim. ताला अन्हा Diyor ki Hazreti Ayşe radıyallahu anha के बारे में फरमाती हैं ayet ve in khiftum Allah tuksitu fil yetama hakkında diyor ki bu ayet öyle bir insan için indirildi ki onun kefaletinde mal sahibi kızı olsun ve onun dışında başka birisi o mala iddia eden olsun. Şimdi öyle tuhaf bir şarttır ki şaz olarak bir yerde bulunur. Mal sahibi bir yetim kız olsun कोई और वाली वारिस hem de kalala olsun. Başka bir onun varisi olmasın. Böyle kızın malı için bu ayet indirilmiştir demek. Halbuki bu çok geniş bir konudur. Kur'an-ı Kerim hadisler ve eshabların taamüle göre ki bunu burada o kadar sınırlandırmak caiz değil. अली बिन अहमद अल-वाहिदी Bu esbabun nuzul Ali bin Ahmed al-Vahidi bu konuyu beyan etmiştir. इन्होंने ये भी बयान किया है कि जो शान नज़ूल है वो Şunu da beyan etti ki खास बच्ची के şan-ı nuzul और दूसरी ये कि birisi öz kız içindir. İkincisi şu ki दामाद के अमवाल Arapların geleneği vardı ki yetimlerin mallarından içtinap ederlerdi. Yani eshablar murattır galiba. O devirde bunlar yetimlerin mallarından içtinap ederlerdi. Ve kadınlarla evlenmeyi caiz görürlerdi. Ve eğer kim ile isterlerse evlenirlerdi. Bazen adalet yapar, bazen yapmazlardı. Onlar yetimler hakkında soru sordular, bu ayet indi. Bu da çok tuhaf bir manzara ortadan çıkarılmıştır ki hiç anlamsızdır, yersizdir. इमाम राजी İmam Razi rahimahullah kendi tefsirinde Tefsiri Kebir cilt 9 sayfa 171-72'de diyor ki bu ayet hakkında bazı yetimlerin velayeti के मुताबिक वो यतामा की वलायत से इसके बाद महसूस करें yetamanın vali olmaktan istemiyorlardı bazı kimseler, Müslümanlar. Savaştan sonra yetimler söz konusu oldu çoklukla. O zaman birçok eshab onlara vali olmaktan çekinirlerdi. Ve onların korkmanın zikri bu kelimede vardır. وَاِنْ خِفْتُمْ Allah tuksetu. Bu neticeye çıkardılar. Korkudan dolayı ki biz insafsızlık davranmayalım, insafsız davranmayalım yetimlere karşı. Bu sorumluluk taşımaktan korktular. Onlara dendi ki evet doğrudur, korku güzeldir. Ancak bunun hallini biz size söylüyoruz. Sorumluluğu taşıyın ve birden fazla kadınla evlenin. Şimdi ne bağ olabilir? Çok fazla düşünülecek bir konudur. Fakat bu konuya geri geleceğiz. Ne anlam vardır? और
राजी कहते हैं ये मतलब बनेगा फिर कि सस्ते और थे तुम्हारे लिए जायज हैं İmam Razi diyor ki anlam şu olacak ki मुहर्रमात के caiz olan kadarlarla evlenin ve muharrefatların etrafında dolaşmayın. Diyor ki bu hal değil. Diyor ki yetimlerden korkarsanız ki onlara insafsız davranmaktan korkarsınız, o zaman toplumda sizden dolayı diğer pislikler söz konusu olabilir. Çünkü bu durumda siz belki yolsuz yaparsınız. Kendi namusunuzu korumak için birden fazla kadınla evlenin. Şimdi bu da duruma göre çok tuhaf bir yorumdur. Kur'an-ı Kerim'in yorumu. Mesele başkadır ve cevap bambaşka verilmektedir. Ashab-ı zahir derler ki nikah vaciptir. Ve o da bu ayetten delil alırlar. Fankehu ma taba lekum. Bu ayet hakkında söylenen şeyleri ben size söylüyorum. Asıl benim fikrim kesin Kur'an-ı Kerim'in talimatı ve hadisler vardır. Onu ben size daha önce beyan etmiş bulunuyorum size. Şimdi değişik rivayetlerden bahsediyorum. Müfessirler yeni manaları çıkardılar. Yeni noktalar ortaya çıkardılar. Fankehu ma taba lekum minen nisa. Ashab-ı zahire göre nikah vaciptir. Bu ayetten delil alırlar. Onun için fankehu emirdir. Emir vücub olduğuna delalet eder. İmam Şafii'nin yanında nikah bu ayetlere göre vacip değil. Nikahın vücubu, vacip olması bu manadadır ki hiç kimse her kim evlenmese haram ölüm olacak da isyankar olarak ölecek. Bu anlamda çıkarılmıştır ve bu ayeti kullandılar. Fankehu'da bir emir vardır diyorlar. Fankehu'da bir emir varsa fe nereden çıktı? Fe eski ayete bağlamak için geldi. Korku şuydu ki söz şuydu ki eğer korkarsanız o zaman farz oldu. Fe anlattı ki genel farz değil bu. Genel konuşma değildir. Bir mesele beyan etti ve onun halli beyan edildi. Mesele şuydu ki eğer insafsızlıktan korkarsanız yetimler hakkında o zaman evlenin. Birden fazla kadınla. Eğer bunu sınırlandırmak isterseniz yani şu manada sınırlandırabilirsiniz. Ve genelleştirmek isterseniz birden fazla kadınla evlenmeyi kabul etmek anlamındadır. Yetimlerle alakalı olarak bunlar dışında dahi birden daha fazla kadınla evlenmek konusunun zikrini kapsamaktadır bu ayet. İnkehu kelimesi burada emirdir. Onun için her şey için, her insan için evlenmek farizadır demek doğru değil bence. Evlenmezse isyankar olacak. İsyankarlık durumunda ölecek demek bence doğru değil. Çünkü evlenmek için birden daha fazla birçok sebepler olur ve şartlar olur. Her insanın kendi elinde olur onlar. Adamın birisi zavallı, fakirdir. Bedensel öyle birisi bir durumdadır ki hiç kimse onunla evlenmek istemez. Mizacı bakımından hiç kimse onunla evlenmek istemez. Onun için dediler ki emir oldu demek bu doğru değil. Şimdi birkaç gün önce ben birisi hakkında bir şey söyledim. Niye onu evlendirmiyorsunuz? Cevap aldılar ki bu çalışmıyor. Kim bununla evlenecek? Şimdi o zavallı eğer çalışmazsa ve kimse onunla evlenmezse yazıbillah onun ölümü haram ölümü mü olacak? Onun elinde değil. İş aramak da elindedir ama iş bulabilmek mümkündür. Bir tane daha fazla durum vardır. Evlilik üzerinde etkileyici olan. Onun için asla emir o manada değil. Ashab-ı zahirin aldığı manada. Hz. İmam Şafii Rahimahullah güzel bir delil ortaya çıkardı. O da şu ki فَمَنْ يَسْتَطِعْ مِنْكُمْ طَوْلًا
इस आयत ela zalika liman khashiya. कुरान करीम तो Bu ayetten delil çıkararak dedim ki Kur'an-ı Kerim açık bir şekilde diyor ki duruma sahip olsun, hakim olsun, o zaman bunu yapın. Eğer haysiyetiniz olmazsa o zaman sabır edin. İsmetinizi koruyun. कैसे तुम Bu konunun ayeti varken nasıl delil çıkarırsınız ki Kur'an-ı Kerim her Müslüman erkek için, kadın için evlilik gerekli görüyor? रूहुल मानी Nasıl diyebiliyorsunuz? Tefsir Ruhul Mani da yazılıdır. ये भी वही कहा जाता है Bu da aynı şey denir diye söylemiştir. Denir ki erkek 4, 5, 10 ile evlenirlerdi ve derlerdi ki eğer filan kişi evlenirse ben niye evlenmeyeyim? जेर कफालत यतीम Sonra malları bitince ऐसा फर्जी kefalet olduğu yetimlerin mallarını yemeye başlarlardı. Öyle uyduruk bir hikayedir. आठ दस İnsan düşünemez bunu. जेर कफालत यतीम उनका 8, 9, 10 ile evlenirlerdi. Ondan sonra kefil olduğu çocukların mallarını yerlerdi. Bu uyduruk bir şeydir. Gerçekle hiçbir alakası yoktur. दामाद से और या को मना किया 4 से तजावुज न करें ताकि यतीम का माल उसके मोहताज ना हो जाए और 4 वाले मोहताज हो जाए तो फिर उसकी रोकथाम की है Yetimin malına muhtaç olmamak için 4 ile evlenin dedi. Fakat eğer fazla olursa çocuk da aynı şekilde fazla olacak. Çocukla fazla olursa o derecede yetimin malı için tehlike söz konusu olacak. 4 üzerinde de iş bitmez. Tam tersi konu olur o zaman. Yetimlerin mallarını koruma gereklidir ve çocuk sahibi fazla çocuk sahibi olun ki yetimlerin malını koruyasınız. Bu nereden bu insanların beyni nasıl buraya gider? Düşünün. Hiçbir yol bırakmadılar ki tefsiri aramak için oraya gitmediler. Gitmemiş olsunlar. करनी होती है ना कि कोई तलाश करनी पड़ती है Yeni bir tefsir yapacaklar, onun için aramak lazım. Eski tefsirlerden şu da ilave olsun. Onun için dedim ki tefsiri arıyorlardı bunlar. मैं एक और मसला इसमें बता रहा हूं। Şimdi adamın birisi çok tuhaf bir konu daha çıkarmıştır bundan. Tefsiri Kasimi. Bu Şii tefsirdir değil mi? Diyor ki निसाए ये पूरी तादाद के लिए उसकी इजाजत Fankehu mataba lekum minen nisae. अस्पताल Bu bir uyarıdır. अरबी में मुतलक जमा के लिए आती है बस ये जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो ये है कि मसना का मतलब है दो खुलासा का मतलब है तीन Diyor ki bu çoğul içindir. İkişer, üçer, rubar, üçer, dörder. जमा चार दो Diyor ki bu demektir ki 3 ve 3, 2, 3 ve 4 hepsi birleştirelim 9'a izin verilmiştir diyor. Diyor ki biraz da ben dikkatli davrandım. दो जब İzin daha fazlaya izin vardır. चार है Çünkü ikişer söylendiği zaman 2 ve 2 4'tür. 3 dendi, 3'er dendiyse 3 ve 3 6'dır. 4'er dendiği zaman 8 oldu. Demek ki 18'e kadar izin vardır. Niye 4'e sınırlı kalıyorsunuz? Tefsiri noktalar nereden nereye kadar giderler bunlar? इमाम राजी Hazreti İmam Razi की बहस tefsili tartışmasının sonunda Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın bir rivayeti vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki adına Allah Teala bir zulüm etmeyin. Başka bir rivayette Allah tamilu onlardan birisine fazla meyil etmeyin.
Yani 4 kadınla evlenmek evlilik insafla bağlıdır. Onun sebebini beyan ederek insaf için yapın dedi. Bu kesin şart koydu. 2 kadın varken birisini bırakarak ötekine fazla meyil yapmayın. Taulu bu demektir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu tercümesini Hazreti Ayşe beyan etmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun bu anlamını da beyan etti. Ve teculu dahi birisine zulüm etmeyin birbirine mukabelen. Hazreti İmam Razi Keşşaf'ın referansını veriyor. Razi mi başka birisi mi? Onun sözü bitmiş mi acaba bir bakayım diyor. Ma zakarahu sahibul Keşşaf'ı. İmam Razi sahibi Keşşaf'ın referansını vererek diyor ki her ne zaman çocukları fazla olursa onun zulüm etmesi mümkündür. İmkan fazla olur. Şu bakımdan ki bu durumda tayyib rızık ve helal gelir için takvadan bağlı kalmak zorlaşır. Başka bir nokta, latif bir nokta beyan etti. Çocuklar fazla olunca, rızık kaynakları az olunca böyle bir insan için harama girmek imkanı, haram kazancı elde etme imkanı daha fazla olur. Çünkü der ki ben çocukların karnını mutlaka doyurmalıyım. Caiz olsun olmasın ona da girer. Şu bakımdan da haramdır. Onun için nerede izin varsa orada hem yasak vardır ve yasaklar daha üstündür. Ve izin azdır, izin yerleri şazdır. Onun için genel bir izin demeyelim, genel bir gelenek dememek Kur'an-ı Kerim'in anlamına aykırıdır ve yanlış anlaşılmaktadır ve bunun neticesinde Müslüman ulemalar bunu öyle anladılar. Bazı kimseler anlamadılar beyan ettiğim gibi. Onlar müsteşriklerin kuvvet verdiler ve onların dillerini açtırma konusunda yardımcı oldular onlara. Bir müfessir tefsir Ruhul Maani kimin tefsiridir diye soruyor. Allama Ulusi'nin. Bu da Tefsir-i Kasmi'deki sözü tekrar etmiştir. 9 hatta 18'in izni vardır. Hazret İmam Buhari Kitab-ı Tefsir'da böyle bir rivayet vardır. İbn Abbas'ın rivayeti. Hazret İbn Abbas dışında diğerlerin hepsi Masna ve Sulasa ve Ruba'nın tefsirini böyle yaptılar. 2'şer, 3'er ve 4'er ve Araplar Ruba'dan daha fazla gitmedilerdi. Bunun asıl Arapçası burada yoktur. Ne murattır? Araplar 4'ten ileri gitmediler. Bu ne demek? Murat bu ki 2'şer ve 3'er ve 4'er deyimi Ruba'da durur ve 5 için kullanılmaz. 5'er denmez Arapçada. Galiba budur. Arapçada Masna ve Sulasa ve Ruba'a kadar vardır. 2'şer, 3'er, 4'er. 5 için bu böyle bir deyim yoktur. Hazreti İmam Bukhari'nin delili budur galiba. Burada iş durur. Ve 5'in referansı yoktur, deyimi yoktur. Ve düşündüğüm gibi Humasa kelimesi yok.
इस्तेमाल होगा, इससे क्या वो कासिम वाला इस्तेमाल होगा, क्योंकि नहीं था ऊपर, इसलिए इसी से फायदा उठा रहे घर में देते रहो अंदर अंदर, आगे तो बात नहीं देते. Bundan ne delil çıkaracağız? Tefsiri Kasimi'nin söylediği gibi mi? 5'e kadar deyimi yoktur. Onun için Kasimi sahibinin hesabı yaptığı gibi 18 diyor. Onunla yetinin. Öyle mi olacak diyor. Allame Ulusi ve tefsiri Kasimi'ye aykırıdır. Asla caiz değildir. Burada 4'ten daha fazla asla izin yoktur. Hiçbir şekilde onun izni yoktur. Eğer 4'ten fazla olursa mutlaka onun zikri olurdu. Hazreti İmam Şafii dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında başka bir insan için 4'ten fazla kadınla evlenmek caiz değil. Başka bir fakihi dahi onun referansını vermiştir. Kesin bir şekilde o istisnai durumdur. Başka sebepler vardır orada. Ve bu da İmam Şafii'nin sözü üzerinde cemhur ulemalar aynı fikirdedirler. Hem fikirler, cemhur ulemalar kabul ederler ki genel Müslüman için 4'ten fazla evliliğe izin verilmemiştir. Resulullah'ın sünneti kendisine hastır. Şiilerin dışında onlar derler ki 4'ten 9'a kadar izin vardır. Ve onlardan bazı derler dedi ki hiç sınırsız olarak çıkardılar. Delil şu ki 4 üzerinde izin bitti. Ondan sonra nasıl izin verilirdi? Artık bu bir 8'er 10'ar ne kadar isterseniz evlenin. Bazı kimseler Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu fiilinden lazım görürler. 4 ila 9'a kadar kadın almak gereklidir ve doğrudur. Ve cumhur bilgilerine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hastır bu ve ümmette başka birisi için caiz değil. 4'e kadar olan hadislerle bu bellidir. Hazret Bilal bin Salma Sakafi iman ettiği zaman, Müslüman olduğu zaman 10 tane karısı vardı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki onlardan 4 tanesini benimse ve diğerleri bırak. Anlaşıldı ki daha önce hesaplarda birden daha fazla kadınla evlenmek vardı. Ve 10'a kadar rivayet var, daha fazla dahi vardı. Çünkü müşriklerde bu revaç vardı, Araplarda revaç vardı. Soru buydu. Kimi tutacağız, kimi bırakacağız? Tefsir Ruhul Mani'de yazılıdır. ये जो कहते हैं इमाम रूहुल मानी वाले बाद में कहा है कि इसमें इशारा Ruhul Mani diyor ki bazı kimseler dediler ki burada şuna da işaret vardır. Birden daha fazla evlilik mustahaptır. Öyle birisi için adalet yapmayacağından korkmayan birisi için mustahaptır. Çünkü Allah-u Teala fazla kadınla evlenmeyi mukaddim tutmuştur ve bir tek kadınla evlenmeyi korku ile bağlamıştır. La Tavulun tefsiri İmam Şafii diyor ki fazla olmasın sizin çocuklarınız. Haddinden fazla aile, büyük aile olmasın. Şimdi bu da mustahaptır dendi, bu da doğru değil. Sebep şudur ki bazen bir izin vererek öyle sert bir yasak getirilir ki izin
herkes için aç taulum İmam Şafii dedi bu caizdir. Buna da bunun da aydınlatır. Şöyle ki birden fazlaya izin şu bakımdandır. O da 4'e kadar daha fazla değil. Siz öyle bir niyetle kalkın ki insaf olsun. Ve kesin bilesiniz ki siz insaftan yanasınız. Eğer bu şart yerine gelmezse o zaman tek daha iyidir. Ve insafsızlıktan murat bu değil ki, yalnız bu değil ki siz kadınlara eşit verin. Adaletsizlikten murad Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tercümesine göre şudur ki birisine fazla meyil etmeyin ve birisine az meyil etmeyin. Birisine hiç dikkat ve birisine dikkat etmemek ve birisine çok fazla meyil etmek. Kelimesel olarak İmam Şafii'nin tefsirinin manası şu olacak ki insafsızlıktan murat şudur ki o kadar çocuk doğurun ki siz onları koruyamayasınız. Onun için eğer gücünüz yetmiyorsa birden fazla kadının hakkını vermeye, birden fazla kadının çocuklarını yetiştirmeye, o zaman sizin izniniz yoktur. Bu geniş anlama göre dünyanın insanların çoğu birden daha fazla kadın ile evlenmekten müstesna olur. Ve zenginler ikinci mana itlak edemez. Eğer korkarsanız ki fazla paranın azlığı neticesinde iktisadi sebeplerden dolayı hepsinin hakkını veremezsiniz. Eğer böyle insanlar olursa bu tehlike onlara itlak olmazsa o zaman herkesin hakkını verebilirler onlar. Böyle insanlar vardır ki genellikle insafsızlık yaparlar. Ve daha genellikle insafsızlık bu gibi zenginlerden olur. Onlardan bunlar zuhur ederler. Biz reiflerin evliliklerinde daima gördük. Şaz olarak bir istisna vardır. Allah-u Teala'dan korkan birisi. Yoksa genellikle reisler, evlenenler ilk kadınları bırakırlar. Ve onların haklarını yemeye devam ederler. Ve onların evliliklerinin gayesi insaf değil, insafsızlık olur. Ve hırs ve havestir. Bu gibi insanlar ayetin ilk kısmına göre izin yoktur ki onlar birden fazla kadınla evlensinler. Ve in khiftum Allah tuksitu fil yatama. Eğer korkarsanız ki insaf edemeyeceksiniz. İnsaf edemeyeceğinizden korkarsanız o zaman evlenin. Ve insafsızlık meyli olursa o zaman nasıl izin verilecek? Eğer bazı insanların mizacında adaletsizlik olursa birden daha fazla ile evlenme izinleri yoktur. Ve bugünlerde bizim toplumumuzda, Pakistan'da özellikle, hatta dünyada her yerde hemen hemen durum aynıdır. Kadın konusunda insafı erkeklerden beklenmez. Çünkü onlar genellikle ikinci evlilik nefsani hisler için yapar. Ve sebep budur genellikle. Yoksa farz için insan şaz olarak evlenirler. Nefs için evlilik yapılırsa insafsızlık çok çoğalmış olur ve genellikle bu olur. Onun için genellikle duruşmalar bizim önümüze çıkar. Kavgalar. Birden fazla evlenen azdır. Ahmedilerde en azından bu çok şazdır. Çok azdır bu. Ve onlardan dahi öyleler vardır ki Allah-u Teala'nın lütfuyla takvalı bir hayat sürerler. Hatta iki kadın birbiriyle kız kardeş gibi davranırlar.
सामने Onlar müstesnadırlar. मिसालें हैं। Benim gözlerimin önünde örnekler vardır. İki kadın birbirinin kumaları, birbirine için can atan, birbiri için kızları için canlarını feda eden, öyle ki bir ötekine dua eder, öyle örnekler dahi vardır. Ancak bunlar istisnadır. Birkaç yapanlardan çoğu bu şarta bağlı olmazlar. Onun için bu kavgalar söz konusu olur. Bazı kavimlerde, bazı bölgelerde revaçtır. Yeni bir evlilik yaptı ve eskisini ilk unuttu ve evine de oturttu. Bu caiz değil. Onun için böyle evliliklerin pisliklerini İslamiyet'e isnat etmeye hakkı yoktur bir insanın. İslamiyet'e saldırmak istiyorsanız bu sınırları içinde saldırın bakalım. Bu sınırlar beyan edilmiştir. Burada bir saldıranın içeri girmeye cesareti edemez hiçbir insan. O kadar güzel talimattır ki, o kadar korunmuş talimattır ki buna adaletsiz bir insan buna asla saldıramaz. Gücü yetmez ona. Onun için birden fazla kadına mustahab demek evlilik bütün ulemaların kuruntularıdır. Mustahab konusu yoktur. Öyle büyük şartlar olursa nasıl mustahab olacak? Hz. İmam Şafii rahimahullah böyle muhitte de yazılıdır. Aslında murat budur ki iktisat bakımından sizin gücünüz yetiyorsa, yoksa fakir olmayasınız. Eğer tehlike olursa ki siz fakir olacaksınız ve sorumlulukları yerine getiremezsiniz, o zaman izniniz yoktur kesinlikle. Tefsir Behr Muhit'te vardır. Zalika adına yer tartışıyor. Akrab daha yakın. La tamilu anil hakkı. Bu daha yakındır. Mümkündür ki tek ile evlenirseniz ve onunla yetinirseniz bu haktan yana olmanıza daha yakındır ve insafsızlık yapmayacaksınız. Buna yakındır. Mustahab anlamı açıldı. Mustahab budur. Eğer denirse ki tek kadınla evlenmeniz daha güzeldir, daha imkanı vardır ki siz insaftan bağlı olasınız ve hakkın şartlarını yerine getiresiniz ve insafsızlıktan ve zulümden korunasınız. Bu ona daha yakındır. Bunu diyerek nasıl denebilir ki? Ancak mustahab budur ki birden fazla ile evlenin. Mustahab budur. Takvanın şartları kendisiyle bağlanmış olan ve mustahab buna birden fazla ile evlenmek bu şarta bağlı olanlar için mustahab olabilir. 1 olsun, 2 olsun, 4 olsun kesin bir şekilde hiçbir şekilde insafsızlık yapmayacaklar. Onlar için mustahabtır ve çok sınırlıdır onlar. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti kerimenin tercümesini şöyle yapmıştır. Orada güzel işaretler vardır. Daha sonra Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın tefsirini ileri süreceğim zaman o noktalar daha da açılmış olacak. Yalnız burada idi tercüme, bundan ben okuyamadım. İslami usul ki İslamiyet'in öğrettiği esaslar yazarın alanın gözünün önündedir. Orada 27. sayfadadır. Değişik kitaplar değişik senelerde olmuş. Belki sayfa değişebilir. Diyor ki in khiftum Allah tuksetu İslami usul ki felsefi de vardır.
yetim kızlar siz yetiştirdiğiniz ile evlenmek günah da bir zarar yoktur. Fakat eğer görürseniz ki onların varisleri yoktur, şayet sizin nefsiniz onlara haksızlık yapabilir, o zaman annesi babası olanlarla evlenin. Onlar size terbiye etsinler, size karşı terbiyeli davransınlar ve siz de onlardan korkarsanız. Asıl konu budur. Bundan her şey anlaşılır. Kızlarla evlenmek haram değil. Atılsın demek doğru değil. Ancak siz araştırın. Eğer sizin mizacınız böyle olursa ki soran birisi yok, onları koruyan birisi kalmamış, onların konusunda siz ne yaparsanız yapın, yapabilirsiniz ve genellikle kadınlar konusunda, mallar konusunda bu çok olur. Çünkü kadınların tecrübesi birçok ülkede erkeklerden daha azdır. Bazı yerlerde çok iyi kadınlar olur bilen. Afrika'nın bazı ülkelerinde o da mal işlerini onlar yürütürler. Ancak genellikle insanlar meselelere gelince erkekler mal konuları daha uzman olurlar, kadınlar az. Ve kadınlar öyle erkeklerle evlenen ki onların mallarını korusunlar, onlar bilemezler ki erkek ne yapmıştır, nasıl benim malımı yemiştir. Genellikle onların anne babaları tabi göz önünde bulundururlar, gözetirler ve burada da İngiltere'de dahi bugün dahi bu yaşanır. Bir ihtilaf oldu mal alışverişinde, anlaşıldı ki ihtilaflı ona erkeğin kayınpederi araya girerek burnunu sokardı. Ben dedim ki bunun ne alakası var? Kayınpederin ne alakası var? Siz kendi aranızda niye bunu halletmiyorsunuz? O dedi ki, o diyor ki benim kızımın bir payı vardır ve benim kızım mal konularında fazla tecrübe sahibi değildir. Onun için ben daha fazla uzmanım bu konuda. Ben bakmalıyım. Şimdi bu haram değil. Kur'an-ı Kerim buna işaret etmiştir. Eğer o zarar vermezse başkasına, yalnız adalet için kızına yardım ederse yahut kız kardeşine yardım ederse bu asla haram değildir. Çünkü koruyucu vardır. Allah-u Teala der ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tercümesine göre böyle olacak. Eğer varisi yoktur derseniz, bekçi yoktur, ne yaparsanız yapın ve tehlike olursa ki böyle davranırsınız, o zaman bunlarla evlenmeyin. Yetimlerle, kızlarla evleneceğinize genel kadınlarla evlenin. Onlar size terbiyeli kalsınlar size karşı ve siz de onlardan korkarsınız. Çünkü onların koruyucuları vardır onun arkasında. 1, 2, 3, 4'e kadar yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4'e kadar evlenebilirsiniz. Ama itidallı davranmanız şartıyla. Eğer itidal olmazsa o zaman bir tek ile yetinin. İhtiyaç olursa, eğer insaf edemezseniz gereğiniz üstü tutulmayacak. Lazimen biriyle yetineceksiniz. 4 tane sınır vardır. O da şu maslahattandır ki eski geleneğine göre ifrat edemezsiniz. Araplarda rivaç vardı, gelenek vardı. Onun için 4 dendi. 1'den 4'e çıkarılmamaktadır. Yüzleri sınırlandırılarak, azaltılarak 4'e kadar indirilmiştir. Yani yüzlere kadar sayı gitmesin. Mesih Aleyhisselatü Vesselam aynısını söylüyor. Yahut da haram işlemeyesiniz. Diğer pislikler de vardır toplumda. Bu tercümede hepsi vardır maşallah. Tefsirin bütün yönleri bu tercümeden kaynaklanmaktadır. Şimdi bundan sonra bizim elimizde biraz zaman vardır. Bazı müsteşriklerin yorumlarını ve onların fikirlerini de sizin önünüze koyacağım.
Ondan sonra onların cevabını vermeye gerek yoktur. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam usulen İslamiyet'in himayesinde değişik Hristiyanlar ve Aryaların saldırılarına mukabil savunma yapmıştır. O yeterlidir. Kendimiz tarafından bir cevap vermemize gerek yoktur. Montgomery Ward bir that if each Muslim marries several wives, no girl orphans need be left in the inferior polyandrous condition. अब ये polyandrous का जो polyandrous dedi. Bu hayret vericidir. İşareten dahi polyandry söz konusu değil. Birden fazla erkekle evlenmek. Montgomery Ward'ın zehri çok derindir. Yeni neslin İslamiyet'e saldıranlar bunlar ortaya çıkarmıştır. Onların babasıdır Montgomery Ward. Atalarıdır. Bakın bunu da söyleyeyim. Arbery'nin tercümesinde Companion to the Quran ileri sürmeye ne gerek vardı? Arbery öyle bir doğulu bilimcidir ki zannetti ki Kur'an-ı Kerim'in içinde o kadar güzellik vardır, o kadar yücelik vardır ki ne kadar tercümeler yapılırsa yapılsın bu bakımdan tamamen eksiktir, yetişemez Kur'an-ı Kerim'in güzelliğine. Ve sebep şudur ki insanların çoğu Arapça tekstine yakın kalmayı ister anlam doğru olsun görmesin o kadar gerekli görürler ki tercümeye bunlar engel olurlar. İkincisi şu görüyor ki ve doğrudur ve kaçış yoktur bundan. Diyor ki kelamın yüceliği dile sınırlıdır, dilin deyimlerine sınırlıdır ve diğer dilimlerin deyimleri buna kefil olamadılar ki aynı deyimlere yakın kalarak tercüme yapsınlar ve yine de yücelik konunun yüceliği tercümede bulunsun. Kelamın yüceliği de tercümede bulunsun. Onun için mutlaka birisini kurban etmemiz lazım. O bakımdan bizim batılı insanlar Kur'an-ı Kerim'in geleneksel tercümelerine baktıkları zaman hayret içinde kalırlar. Derler ki öyle bir kelam ki sık sık yüce bir şekilde iddialarda bulunulmuştur. Bunun akıcılığını gösterin. Bir sure çıkarın, birkaç ayet çıkarın. Der ki bunda bir aslında akıcılık göremiyoruz. Onlar Shakespeare okumaya alışık olurlar. Tercümede o tabi yoktur. Tercümede. Arbery der ki Arapça bilenler bilirler ki gerçekten ne kadar yüce bir kelamdır bu. Benim tercümem hür tercümedir. Mütercimlerin kendilerine bazı şartların altına koymuştur. Ben onlardan serbestim ve çabadır Batılılara Kur'an'ın tercümesini vermek için. Eğer asıldan ben uzağa gidersem beni af buyurun fakat ben konuyu kurban etmedim. Çaba sarf edeceğim. Fakat buna rağmen kelamın yüceliği tercümenin içinde bulunacaktır. Böylece bu tercüme yaptı. Ben burada bir öğrenciyken ilk defa bu tercüme yayınlanmıştı. Arbery'nin. Ve ilk defa onunla tanıştım. Ona saygı gösteriyorum. Adaletli bir insandır. Diğer zalimane bir yoldan ayrılarak dostane bir yol benimsemiştir. Chaudhry Zafarullah Han'ın tanıdığı birisiydi. Çok saygı gösterirdi Chaudhry Zafarullah Han'a. İlk kopyalardan kendisi Chaudhry Zafarullah Han'a da gönderdi. Chaudhry sahip bir lütfederek bana verdi. Bu tercüme eğer bakmak istiyorsan
tercüme nasıl olur? Nedir? Bu çaba nereye kadar başarılıdır gerçekten ki akıcılığı, fasat ve belagat Arapçada da bulunsun. O zaman bu tercümeye bak. Onun için ben o zamanı o adamı tanıyorum. Bu tercüme bazı insanlara mutlaka eziyet verecek. Çünkü bu tercümeden okuyan çok etkilenir. Ve birçok yerde konularda hata yaptı. Ben gördüm. Kendi bilgisizliğinden dolayı. Taassub neticesinde değil. Konularda bizim ulemalar da Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini yanlış bir şekilde ileri sürerler. Asıl gaye olmaz. Maksat olmaz. Ve tekrar yeni tercüme vermemize gerek olur. O bakımdan ben diyemiyorum ki %100 güzel tercüme yapmıştır. Fakat her ne yaptıysa insaflı bir şekilde, sevgiyle, iyi niyetle yapmıştır. Şimdi bu insanlar buna tahammül edemezler. Onun için Montgomery Ward ihtiyaç duydu ki buna dahi bir companion yapalım, bir dost yapalım ki iyi etkiler mümkün olduğu kadar yok edilsin. Ben bunu okuyamadım. Şimdiye kadar zaman bulamadım. Çünkü bu gibi yazılar okumak zordur benim için. Ancak bir referans bana gönderenler. Point is presumably that if each Muslim marries several wives, no girl orphans need be left in the inferior polyandrous condition. Polyandrous. Şimdi bu nereden çıktı? Nerede Müslüman toplum rivaç vardı? Bir kadının fazla erkekle evlenmesi ki bunun neticesinde İslamiyet onun hallini vermeye mecbur oldu. Ve polyandrinin ne alakası var bununla? Tamamen yanlıştır bu. Poligami başkadır, polyandri başkadır. Poligami bir erkeğin birden fazla kadınla evlenmesi. Polyandri bir kadının birden fazla erkekle evlenmesi. Der ki inferior polyandrous countries çıkarmak için İslamiyet böyle bir çaba, bir yol gösterdi. On which permission for a Muslim to have 4 wives is based does not restrict a previous unlimited polyandry. Ne kadar mutaassibane saldırıdır. Adamın birisi içten kaynamaktadır. Arbery güzel bir tercüme yaparak bunları zorluğa soktu. Şimdi onun bütün etkilerini yok etmeye çalışalım ve İslamiyet'e saldıralım. Aynı düşünceleri sürdü. Şiilerin beyan ettiği ne kimdir? Şiilerden de hep onların çoğu buna değil. Belki bir zamanlarda öyle ulemalar olacak. Onları da bütün Müslümanları reddettiler. 4'ten fazlaya izin çıkarılamaz asla ve hadislerden ispat etti. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in katında ve kendi verdiği talimata göre bütün cumhur buna inanıyorlar ki son 4 tur ve daha fazla eskiden olurdu. Bu Montgomery Ward böyle diyor. Ve bu da bugünkü ders bitecek. Bitiriyoruz. Yarın inşallah Teala bu konunun ikinci kısmına gireceğiz. Ve veri düşman, İslamiyet'in düşmanının referansını da size onunuza koyacağım. Bu sefer ben onun cevabını ben kendim vermeyeceğim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hristiyanların saldırılarına göre cevap vermiştir. Ondan inşallah Teala tam cevap almış olursunuz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.